Вы в материале, вы работаете эффективно, изнутри ситуацию знаете, поэтому я полагаю, что вам нужно идти на выборы и продолжить свою работу. Я со своей стороны могу пожелать вам только успеха. Селхана Соьлжа-ГӀалахь Нохчийн Республикин халкъийн дуьненан юкъара гулам цӀе а йолуш, вовшахтоьхначу форумо гезгмашин беттан 26-чу дийнахь хин болчу мехкан куьйгалхочун харжамашка шен кандидатура йиллар тӀедожийна Кадыров Рамзана. Ахь тхо охьатассинчу минотехь массо а коре, неӀаре, хӀусаме бохам богӀур болуш бу, зе догӀур долуш ду. Веза хилла волчу Дала хьо Ӏалаш войла, даимана тхуна хьалха латта а войла. Нохчийчуьрчу хаамийн гӀирсаша чӀагӀдарехь, халкъийн дуьненан юкъара гулам аьлла дӀабаьхьначу барамехь дакъа лаьцна 23 пачхьалкхера веанчу 5000 сов делегат. Амма муха хаьржина и нах, делегаташ? Хьенан цӀарах бахна уьш форумехь дакъа лаца, хьакъастийна кхечу пачхьалкхашкара Соьлжа-ГӀала боьлхурш хууш дац. Социал машанашкахула хиллачу бараман мах хадош, дуьненан юкъара декорацийн гулам цӀе тоьхна хиламах Европерчу нохчийн диаспорин векалша. Цара тардолуьйту форуман декъашхой эцна хилар. Барт бина, вай хьан некъ дӀабахьарна, тахана хӀокху дене вай хьакхаьчча, Дела реза хуьлийла шуна массарна а догӀна. Барам боьрзушехь, онлайнехь Оьрсийчоьнан президента Путин Владимира къамел дина Кадыровца. Къобалдина и шегарчу дарже кхин цкъа а ваха хьажар. Путина а, Кадырова а белхан онлайн къамел, зорбане яьллачу видеога а, стенограммига а хьаьжча, иттех минотехь лаьттина. Пачхьалкхан куьйгалхочо бахарехь, Нохчийчохь индустри, юьртабахам, демографи кхиар болар Оьрсийчоьнан юкъарчу барамал лакхара ду, амма тӀаьхьа юьсу республика социал объекташ, берийн бошмаш, хӀусамаш ярца а, нехан дахаран таронаш кхиорца а. Къамел дерзош Путина аьлла: «Суна гарехь, харжамашка ваха веза хьо, бан беза хьайн болх кхидӀа а». Готовы выполнить любой, да, приказ, любые поручения, да. Хорошо. Спасибо вам за поддержку, да, за отношения. Я хочу вас тоже поблагодарить за работу и пожелать успехов. Всего доброго. Спасибо вам. Всего доброго. Спасибо.